9 tarikor fojor lóti loiyóre 13 tarikor asór foijjonto añárattú ki fora fore? Ki fora fore? Tokbir foron, oddó gorí sób hásol goró. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. One monot rakíba, fottíek foroz nomasor fore fore foronnan wajib hámaka fora fore. Ehón ekkán sual forer, zodi honó uggwá báiyaindóttun, honó uggwá maiyafua ólottun foroz nomas foribar fuare fuare zodi tokbir honnan buli giyé dé óile, fora giyé dé óile mamala keén óibo? Nomas zodi fora dé óile nomazor kaza asé né nái? Ruza zodi dóri no faro dé óile ruzar kaza asé, ruzar kaffara asé. Tokbir híba zodi foroz nomasor fuañti fuañti foribálla zodi monot nái dé, onottún buli giyé dé óile, onottún fora giyé dé óile, mosala gom gorí yad raikíba. Ó banda, one foroz nomas foriyóre endilla ekkán ham goijjó dé óile, ze hamman nomasor mazé gorí no fare, nomasor mazé mana, endilla ekkán ham, endilla ekkán koul fel onottún sador óiye dé óile banda, ar tokbir hoibálla suzuk nái, tokbir íba onottún giyé goi. Fore zaiyóre Allattún guná maf saiba, beci beci estagfar foriba. Hétolla foroz nomasor fuare fuare foribálla foribo. Manúic íba mosjidottún neri giyói, otóba honó uggwá maiyafua mosallattún uçí giyói dé óile tokbir híba kaza dibar suzuk nái, kaza dibar mouka nái, hétolla thar gorí kiyal goríyóre íba fori mara. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, haji óle foribo dé tokbir foribo né no foribo? Tawaf goré óle tokbir foribo né no foribo? Banda kemor mazé boi tái táiyore, one fañs minit kem faifor bitu bollokor mazé one boi tái táiyore zodi tokbir forot dé óile Allattún ó banda zai no farot dé yián Allah zaner. Hóc goríbálla, ehéram bañdíbálla mouka no dé yián Allah zane dé. Toó foijjonto tarár kessú hissá, kessú sóabor baki tuáñre banaito mone hoó dé hétolla foroz nomasor fore fore tokbir foriba, haji ólor kessú sóab toré yó dan gorim, alhamdulillah. Beggín ekhlasor uore, ekhlas zaniyum, ó musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, héndilla Idor nomas aiyé, Kurbanor Idor, ó Rohingya musolman, kual tessa fari giyé goi, uzu no fare, tessa fari giyé goi. Ar duniyar mazé en honó manúic nái, ze manúic ólottún zomin nái, gór nái, gór sára, zomin sára, ekmatro sorbohára Rohingya zati ól, añára gura hále, añárar murubbi ól, aziya Kurban aiyér enkele ek mac agottú loittún kucí lage dé. Añí keén keén gorí Idor mazé boraiyum ó gura fuain ól. Kurbanor san ule dé yalotiyóre endilla kucí gorí gorí óra Bormar zominor mazé, kuñçar mazé naddi naddire, hainda hainda naddi, ailor mazé naddi naddi kucí goré no goré? Kucí añárar kualottún hári giyé goi. Aziya kemor mazé Italiyo kucí nái. Héndilla bacgondor zaga, nomaz foribálla, idga goríbálla ekkán zaga nái, fuain ókkol beraibálla ekkán zaga nái. Ó aziya kucí añárattún uçí giyé goi. Héndilla Idor nomazor mazé Allaré buzáiyum, Allah, duniyar musolman, sára biccór musolman aziya hoto kucí gorí gorí Idor nomaz forer, Id gorer, Kurban gorer. Añárar Allah héndilla kucí gorí Kurban gorer, añárar nosibe no der Allah. Allaré hañdi hañdi buzó, ó Allah, añárar mouka añárar motto dibi na, Arkanor zominot zaiyóre boro boro kurban goríballa, kurbani goríballa januar kina no fore, kurban goríballa nizor bútore guru zak, mocór zak, asol zak asé né nái banda? Aziya kurbani sóab hásil goríballa 2 lokkó, 3 lokkó tiya no laibo. Nize kélai kélai aró faillí de endilla uggwá guru zora dite honó befar no accíl. Ó Allah, to boro guru zak, mocór zak, kurbanor endilla zak zak, solor zakottún uggwá basi loi loi kucí gorí gorí aré kurbani goríballa suzuk yián Allah añárattún no Allah. Ó Ó Allah Arhamar Rahimin, añára Idgar nomaz, Idgar mazé na, zaiyóre nomaz foribálla, Idgar mazé zaiyóre dua goríbálla, aziya cúzuk yián añárattún nái. Allahre buzó banda, tuáñr halot zodi bodolai di faijjó de óile, tuáñr ehlas zodi bodolai di faijjó de óile, tuáñr niyot zodi bodolai faijjó de óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr sokor faní ibár dói sairé, tuáñr monor uzu sairé, Allah Rabbul Alamin ditiyo bar añárar Allah mouka dit fare no fare hoó na? Allah fare no fare hoó na? Ó duniyar musolman, héndilla samne zeén kurban aiyér, boro ekkán din, héndilla kúcir din, sára biccór manúic beggúne kúci goríbo, beggúne kurban goríbo, gusto háibo. Ikká de tar górot, hé tarot, hé tar górot, e tarot cúndor gorí beraibo. Ó Rohingya maiyafua zati ól, kurbanor salor mazé onora hanjang loiyóre, gustor fati loiyóre, gustor bati loiyóre, onora ratiya zuna foijja ratiya mazé ratiya beraito zaita de, iín añárattún fora giyé goi, iín añárattún monot nái. Aziya kúci añárar bútore nái, Allahre buzó. Ó kemor duniyar maiyafuain, musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, añárattún kúci yián nái, kúci yián añárattún giyé goi. Aziya Allah Rabbul Alaminor hañsé zodi hañdi hañdi buzó de óile Allah Rabbul Alamin tuáñr mozlumor hotá fúnibo né no fúnibo hoó na? Héndilla Idor nomaz foriyóre, one idde onor ek zura hoor loi dór, onor fuare, onor bibire ek zura hoor loi dór, onor fuain cuain ólor 10 20 tiañ dór de, one ehlas yián aniba, beehlas yián no aniba. One zodi ehlas zodi ainné de óile, ó banda, Allah Rabbul Alamin zeto kisimor ehlas ani zanor de óile, fottí ekkán ehlasor sóab Allah Rabbul Alamin tuáñre dan goríbo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, bout manúic ól búlot táke, búlor mazé aijjó fori roi giyói. Onor kurbanir januar ar uggúa kosai manúic aniyóre, ar uggúa házar manúic aniyóre onor kurbani januar íba hás gorabor, onor kurbani januar íba kuçer sam ókkol zuler. One ficottún ze bacce dibar 1 kezi, 2 kezi, 1.5 kezi gusto dor din jaiz nái, ín haram. One híbare zodi mozuri sebainno de óile, córiyotor hókum óilde 500 tiañ, 400 tiañ, one íbare dam dara gorí ana foribo. Híbar dam ar íbare de fela foribo. One íbare kurbani januar sulle de tolla, kurbani januaror gusto kuitte de tolla, yíanor harone one híbare gusto di no fariba, bát di no fariba, bát diya gusto diya yían one tiañ donor fore, one am manúic ólore zebabe hobor, héndilla hábai fariba, ujurot hísabe di no fariba, yían óilde haram. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, beca beci kurbanor bout bout mosola ól asé. Alem ólottún, imam sáb ólottún añára fusár goríyore kurban goríyum, kurbanor id goríyum. Allah Rabbul Alamin ehlas zodi ani faijjó de óile, Allah ye tuáñr fottí ekkán ehlasor matá matá sóab dan goríbo, alhamdulillah. Faijjum de né? Accá, yían keri kurban hísabe hoilam deri ekkán kessú ya. Ek nombor hádis, إنما الأعمال بالنيات. Dui nombor hádis, Imam Abu Hanifa rahimahullah taala anhu morot asé né? 5 lokkó hádisottún basi loiyóre dui nombor hádis óilde, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, Islamor mazé bekar ham gora yían fosón no gore. Tuñí zodi musolman óiye de óile, Islam wala óiye de óile, bekar jinis ínottún dure táiba, bekar hamottún dure táiba. Ó duniyar zobuk ól, kiyamotor maçor mazé zaibar fore fore, onor 1 sekend bekar giyé de yíanor one afsus goriba de. One sairjon dórai, tinzon dórai, mobail uggwá madottún loiyóre, sogoti kélai kélai zibon yián kella céc gorí felar. Bet kéla kéla onor zibon yián kella háramir dóroijat loi zargói. Onor thiañ ibá kella háramir thiañ bana felor. Aijja one bet kéla kélaiyóre zidún niki thiañ hamaiba, one zodi thiañ ibá góror mazé yus goró de óile, onor fuain cuaindor kolom mori zargói, onor fuar zehen mori zargói, onor fuain cuaindor bútore borkot no aibo, onor fuain cuaindor bútore bout bout biyaram ókkol, dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol aibo. Hárami thiañ golonor harone. Héndilla hárami thiañ ibá loi zodi one kurban goró de óile, onor kurbani hodún sóiyi no óibo de no óibo. Honó uggwá bakor mazé, sát bakor mazé zodi só bakor thiañ halali thiañ óile, ek bakor thiañ zodi hárami óile, só bak beggín borbad zaibo goi, ek bak foijjonto sóiyi no óibo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, bekar jinis gora, bekar ham Islamor mazé fosón no gore. One zuwa kéla kélai laif yiánore borbad de felor. Golfo gorí gorí ar ekzonor gibot gorí gorí aró onor zibon yiánore borbad de felor. Ar ekzonor gibot gorí gorí aró somalosona gorí aró corom zaga oinno obodi hamor mazé bebohar gorí gorí aró onor zibon yiánore borbad de felor. من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Onor corom zaga, onor zuban yián zodi hefazot raikké de Allah Rabbul Alaminor nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam jonnotot zaibolla nize zimma óibo, subhanallah. Onor corom zaga, onor zuban yiánore hefazot rakiba. Bekar jinisor mazé yus no goriba, bekar hotá no hoiba, ar ekzonor gibot no goriba, ar ekzonor somalosona no goriba, ar ekzonor cugolhori no goriba. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, bol kéla sai saiyóre, endilla bideci bol kéla, tivit bol kéla sai saiyóre, onor zibon yiánore nosto no goijjo, onor zindigi yián fulor zindigi bano, onor zindigi yián borbatta zindigi no banayo. Allah Rabbul Alamin tuáñr zindigi yián zodi, one zodi eklasor uore tuli loi faijjo de óile, bekar hamottún basaiyóre, one hazor hamor mazé zodi zindigi yián tuli loi faijjo de óile, onor zindigi yián, fura zindigi Allah Rabbul Alamin ebadotor listor mazé tuli felaibo, alhamdulillah. Hétolla bekar hamottún basi tákiyum, bekar hotáttún basi tákiyum, bekar kélattún basi tákiyum, bekar zuwa kéla, ó banda, zuwa kéla kélaiyóre añárar Arkanor zominottún zaga yiánor mazé aiccé de, fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuainottún sókor faní zaijjé. Ó Thom Bazaror manúic ól, Busidong elakar manúic ól, yiánor mazé beci bák Busidong elakar manúic ól lager, onora añárattún aró beci hoctó faila, 15 din, 20 din onora zodi ehón kahini buzáito sódde óile, fottí uggwá murubbi óle, 15 din, 20 din endilla gorí hoctó failam. Sókor faní zaijjíl né noya noya, añára kiyólla fore félai, cúde ekzone ekzone gínai gorí gorí aró. Aziya ibáre fukkulor fukkulle, fosím kulla, doin kulla, uttor kulla, enam forok goron añárar ham no. Ettefak ói jumla bani Allaré dhako. Ó banda, dui lombor mazé Arkanor fikir gora. Théla théli maramari diyóre añárar zibon yiánore, laif yiánore borbad de félodde, háliya kiyamotor maçor mazé koume koumore gínai goródde kiyólla? Fosím kulla fukkullare gínai gorór, fukkulla fosím kullare gínai gorór, añárar ham no banda. Endilla gínai goródde banda. Aiccí hoçé gorír ki ki goijjílam, ki fulor zindigi borbad giyé añára. Dherenor hosara zindigi, ze zindigir mazé añárar guru foijjonto urar mazé zindigi no goríto, guru ura foijjonto yáttun aró saf accíl, sóor aren foijjonto yáttun aró saf accíl. Ó banda, endilla ekkán zagar mazé óggoron hosara onor góror mazé aái foóñsar goi, onottú zindigi yián kiyólla bála lager hoi no fare. Ó banda, ettefakor, ettehador kengori táke de yián juçito goró. Allah Rabbul Alaminore 24 gónta dhako. Allah Rabbul Alamin tuáñr zindigi yiánore ebadotor listor mazé tulibar fare fare. Tuñí zodi eklas wala óiye de óile, Allah wala óiye de óile, gínai no goródde óile, ettefak ettehador muhabbotor muhábbot ontoror bútore zomaiyóre ar uggwá báiyore muhábbot goródde óile, onoré Arkanottún mahárum no goríbo. Ó banda, ICC r doroza de baijjé faror, ó banda, ICC r doroza de baijjé faror, Allar dorbar ká baijjé no faror. Fuañitte uçí zodi banda Ruáingga koum ókkole ek abas diyóre Allar doroza zodi baijjaitam, Allaré zodi buzaitam, ó banda, honodin añárattú endilla zindigi gorá no forito. Beggúne zar baritte, zar zagatte, zar biçatte beggún zindigi goríbolla Allah Rabbul Alamin cúzuk dito né no dito, hoó na? Dui lombor ki? Bekar ham. Imam Buhári 5 lokko hádis basíle, dui lombor hádis ki? Bekar hamottún basi táka. Bekar ham ebbe gorí no farim. Allahu Akbar, cómoi beci táke, kuttala rai waz. Cíkkalla thaim no de tala. Dui lombor hádis giyói. Tin lombor hádis ere, لا يؤمن أحدكم، لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Hono kamel banda mumin, kamel mumin ói no fariba, zetokkal nizottún fosón lage de endilla jinis ar uggwá báiye gorónnan fosón lage de endilla dilor mazé, ontoror mazé zodi onani no faro, endilla zodi ar báiyolla hañsor zodi aiccé de óile, onottún ham goródde yián nizottún fosón lage de jinis yián ar uggwá báiye gorónnan na fosón lager, en zodi dilor mazé ainno de óile, one kamel mumin boni no fariba. Ki boni no fariba? One tuañ goríyore, one foicá loiyore, boro uggwá gúra uggwá kurbani donnan one fosón gorór, kintu ar uggwá báiye gúra kurbani donnan one fosón gorí no faror. Onottú boddac no aiyé, sobor gorari no aiyé, mosjidor mazé 10,000, 50,000 one sodka gorí faror, thiañ laiyore onottún fosón lager, ar uggwá báiye amol gorí yián faronnan fosón no lager. En zodi hañsorot zodi kena zodi dilor mazé aiccé de óile banda, tui honodin kamel mumin boni no fariba, kamel imandar boni no fariba. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, añáttun ze honó ekkán amol, ze honó ekkán ham zodi bála lage de óile, onottún bála lage de jinis yián ar uggwá báiyor hañsé tákonnan, ar uggwá báiye gorónnan onottún fosón laga foribo. Tin lombor hádis buijjó né? Sair lombor hádis ere Imam Abu Hanifa rahimahullahu taala anhu formadde, one, ó musolmanor maiyafuain morotfuain, الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات. Hálal honnún Kuran mazé esposto zahér, hádisor mazé esposto zahér. Háram honnún Kuranor mazé esposto zahér, hádisor mazé esposto zahér. Añárar mujtahidin hozorot ól, añárar imam óle saf saf gorí boyan gorí diyé. Kintu hálal edde háramor mazkán ekkán jinis asé, yián hoóde mushtaba jinis. E jinissan náki hálal, e jinissan náki háram, onottú zodi dilor mazé aiyé de óile, jinissan ki hálal náki háram, one zodi muttaki óito sódde óile jinissan foijjonto no goríba, ham yián no goríba, hotá yián no goríba, hálal né háram sonde cúba óiye de, héndilla jinis muttaki óle gorí no fare. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, muttaki mani sára zibon bór nomaz fori tákon, nomaz fori fori tákon, nam óiye de muttaki no. Sára zibon ruza dóri dóri tákon, nam óiye de muttaki no. Ó banda, boro uggwá gúra guru gorónor nam óiye de takwa no. Ó banda, gúra uggwá muc gorónor nam óiye de takwa no. One tabligor gaththí laiyóre, bosóri silla, one silla, tin dinna, tin dinna, one tin silla, bosóri silla haçi haçiyóre, onor zibon yián tabligor mazé haçai felonor nam óiye de takwa no. Ó musolmanor maiyafuain morotfuain, manúic ólore sodka gorí goríyóre onor thiañ foijjonto furai felonor nam óiye de takwa no. Ek lombor takwa óiye de gunar zeto kisimor Gunar faáñr asé, fottí ekkán gunattún basot tákanar nam óiye de takowa. Óne guna goríba, ratiya gunar mazé mubtala. Óne nomaz foriba, dinor mazé ham no óibo. Óne gunar mazé mubtala, tabligor gaththí uggwá loiba, ham no óibo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, ó maiyafua zati ól, óne camir hédmot no goríba, camir loi muke muke maniba, muke muke matiba, ónor camir biyadobi goríba. Entú nomaz foriba, gunattún basi no táke, yíanor nam takowa no. Takowar nam óiye de ek lombor faáñr. Takowar ek lombor point óiye de, zeto kisimor gunar faáñr asé, zeto kisimor guna asé, zeto kisimor gunar surot asé, beggúnottún basi tákanor nam ek lombor takowa. Allah Rabbul Alamin takowa hásil goríyore halal honnún, haram honnún, hane halal ne haram sonde de jinisottún basiyore solibálla toufik nosib formok. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain, kemor endilla, bebesa endilla haram ói giyé de, haram ói giyé de. Hór biyarir boitte hór biyarir dukabaz boni giyé goi. Ónor 100 tiya mazé zodi 10 tiya zodi harami goille de, 90 tiyar fuare mesere borbad zaibo goi. Hór biyari boitte hór biyari dhahait boni giyé goi. Gusto biyarir boitte gusto biyari dhahait boni giyé goi. Aziya gusto, haliyar gusto hoi, aziyar gusto, aijjar gusto he, haliyar gusto dun bori dor. Bout bout endilla dua manúic asé de. Mucor gusto hoi, ero guru gusto dun bori dor de. Gus hainnar boitte gus hainna zalem. Hór biyarir boitte hór biyari zalem. Mas biyarir boitte mas biyari zalem ói giyé goi. Morotfuar boitte morotfua neka goribar nam diyore maiyafua ólore zulum gorór, maiyafuattún óne 50,000, 1 lokko tiya loiyore maiyafuare zulum gorór, tui ek lombor zalemor listir bútore ói giyé goi. Fottí ekzon zalem, cótor mazé mane 70% manúic foijjonto zalem, harami, bebesa gore. Ó musolmanor maiyafuain, morotfuain, iín bad di félai añára nizor laif, nizor zindigi, añárar fular zindigi banai, halali zindigi banaiyore, harami zindigittú basibálla toufik nosib forma. Hoóye, sairgúa, fañs lombor mazé óilde, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Kamel pakka musolman, pakka imandar ubare buli hoó, zibar hátottún honókiye hoctho no fa, zibaye ar zone no mare, ar zonore guca no mare, ar zonore zulum no gore, ar zonore laçir bari no mare. Ó banda, ze honó uggúa báiyottún ar uggúa báiye zodi ibar hátottún zodi toklif no fa de óile, iba óilde kamel musolman. Zibar zubanottún ar uggúa báiye hoctho no fa, toklif no fa, iba óilde kamel musolman. Óne nomazi ala kualaiba, ar zonor zubane hoctho diba, doro doro hotá hoiba, ibar opozit hotá hoiba, ibar bodnami goriba, ibare kamel musolman hoó no zaibo. جرحة السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان. Allama Abdur Rahman Jami nizor kitab mazé uggúa ceer ainné, Corhe Jami mazé uggúa ceer ainné, جرحة السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان. Ó musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, tiror zohóm yián zodi óne cikissá goró hospitalot zaiyóre, óne zodi bála dhaktor dahó, óne zodi ere dabai dór dóile, injekcon maror dóile, zodi tir mari zohóm goríle yó, ónore suri mari zohóm goríle yó, ó banda, zohóm yián hámaka budi zaibo goi, dabai ocúk goríle zohóm yián bála ói zaibo goi. Kintu ar uggúa báiyor zubane hoctho diyó de no, zubane toklif diyó de no, ar uggúa báiyoré tui endilla dak lagaiyó de no, ar uggúa báiyor mon báingo de no, ar uggúa báiyor dil báingo de no, ó endilla zohóm ín honódin no boribo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, zindigi goríbar somot bout sobor gorí zindigi gorá foribo, morotfua ólottún sobor gorí zindigi gorá foribo. Añár maiya ibá añár góror mazé aiccé, nizor bafor cehara no dekér, nizor maar cehara no dekér. Ó maiyafua zati ól, ókkol, bout bout maiyafuain asé de no né, onor zamair lanciye mattor uggwá zamailla buli nizor foranore baniyere, nizor zagar sefti nai, rastar sefti nai, zaiyum hoçé en ekkán, zaile añára Malaysiar zominor mazé zai mori zaiyum bolla, doriyar mazé dubi zaiyum bolla, onorar sokor samne hoto maiyafuain dubiyore mori zagói. Ekmatro onor zamair lanciye aziya dec hijrot gorilo, onor zamair lanciye zagar sefti nai, onor zamair lanciye rastar sefti nai, onor zamair lanciye onor foranor ki nai, foranor ki nai, foranor foijjonto sefti nai. Endilla beggín ris loiyore onor zamair usilai, onor zamair muhabbote Malaysiar zominor mazé aziya zargói ne no zargói? One zodi híbare zaiyore tokolif do, onor góror mazé zodi onottú zodi tokolif do dóile, yattún aró zalem honikka ói no fare. Ó maiyafua zati ól, onor cami zodi ucuk ói de óile camir hédmot goriba, onor camittún kiyór zorurot, zorurot fura goriba, camir hédmot goriba. Duniyar maiyafua morotfua óle zodi kúcir zindigi gori bana faijje de óile, bouwe zamaittún hoctho no far, zamaiye bouttún hoctho no far. Endilla zodi hocthottún basa basaiyore sobor gori gori zodi zindigi bana faijje de óile, tuñí óile kamel musolmanor morotfua, tuñí óile kamel musolmanor maiyafua. Allah Rabbul Alamin añárar zindigi anore kamel musolmanor hátarot rakíballa, ar zonor hoctho donottún nizore kontrolot tákiballa, ar zonor zubane hoctho donottún nizore kontrolot rakíballa, ar zonor háte hoctho donottún nizor hátore kontrolot rakíballa toufik nosib formok. Howa hadis, 5 lokko hadisottún howa hadis? Ói giyé thaim. Howa hadis? Ek lombor, innamal a'malu binniyat, eklasor hadis. Dui lombor ki hoiyé de? Bekar ham gorá Islame fosón no goré. Islame sastagiri fosón goré de. Bekar hotá, bekar ham ín fosón no goré. Tin lombor hadis, onottú fosón lage de jinis, ar uggwá báiye gorón na hon na, fosón laga foribó. Sair lombor hadis, halal haram zaher, halal ne haram, estaba de jinis ottu da basi táka foribó. Fañs lombor hadis ki hoiyé de? Kamel musolman uba, zibar zubanottún, hátottún, honeki ki no fa, hoctho no fa. Allah Rabbul Alamin añárare Imam Abu Hanifa rahimahullahu taala anhu 5 lokko hadisottún 500 hadis basi ainné de, e 500 hadis mozin amol goríballa, nizor zindigire fulor zindigi banaiballa toufik nosib formok. Wa akhiru dawana anil hamdulillah. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Astagfirullah, dóñr gorí gorí foro. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Durud Corif ekbar foro. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Eklasor hotá hoilam de, eklasor niyóte dua goribo de. Ar fordanocin maa boin ókkol zetará así, tará yó hát tuli eklasor niyóte dua gori. Borkot wala din, borkot wala rait. Añárar hálot bigara, beci nazuk. Allah añárar hálotore firai de fán, añárar zindigi gán bodolai de fán, añára Allar hañsé guná maf sai. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا هو الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Ó Malik, añára beci boro gunágar. Ó Allah, añárar gunáre maf gorí de, Allah. Allah, ze boro ekkán Kurani mahfil, Kurani ekkán mojlis kayem óiye de, Allah. Ze Kurani mojlisor mazé alem ól asé, hafez ól asé. Allah, ze Kurani mojlisor mazé murubbi ól asé, juwan ól asé, gura fuain ól asé. Ó Malik, fordar arale añár maar boinan hala ól hát tuille de Allah, zedún maiyafua morotfua óle hát tuille de Allah, añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Añárar sogira guná, kobira guná, cirik guná, Allah, tor hañsé toba gorir, guná maf sair. Añárar guná tore maf gorí de Allah. Ó Allah, guná goitté goitté guná hamor mazé dhufi fori roi gelam boi. Ó Allah, tui añárare gunáttun basai rakíyo, ó Allah. Ó Allah, beci beci ebadot goríbolla toufik do. Eklasor niyote kurbani goríbolla toufik do. Añárar maar kobor, bout zonor bafor kobor, bout zonor dada dadir kobor, nana nanir kobor, Arkanor zominor mazé añára ziyarot gorí no farir, kurbanor idor nomaz foriyóre koborstanor hañsé hañsé, ó ma, tor koborore ziyarot goríbolla cúzug accíl. Ó baf, Arkanor zominor mazé tor kobor ziyarot goríbolla mouka accíl. Añárar dada dadi, nana nani, bout kiyór fuain cuain ólor kobor Arkanor zominot. Allah, idor nomaz fori foijjonto añára nizor bafor, dada dadir, nana nanir kobor aziya ziyarot goríbolla mouka no ar, añára hoto kual fara. Allah, añárare Arkanor loi, zominor loi zaiyóre, añárar ma bafor, dada dadi, nana nanir kobor ziyarot goríbolla toufik nosib forma. Allah, bout báiyainor ocúk asé, boro boro ocúk loiyóre boi táikke. Kemor mazé Allah hoto boro boro osinno osinno forisona fade endilla bor Allah ocúk ókkol buát asé. Ze ocúkor harone hoicca hoicca gura gura fuain foijjonto mori zagói. Allah, añáráre asimmi ocúkot, boro boro ocúkottún basai rakí Allah. Arhamar Rahimin, ei ze mojlissan goijjé de Allah, Abul Baseror uggwá fua, Malaysiar zominot Muhammad Anas bái, duk goríyore Allah, hosto bisto goríyore, aziya hodún elakar baci beggúnore aziya hána hábaiye, hoto boro pendel bañdíyore maik aní wayes aníre, Bollok bacir murubbi ólore, Bollok bacir maiyafuaore, beggúnore Kuranor hotá, hádisor hotá aziya fúnaibálla cúzuk gorí diyódde Muhammad Anas bái. Allah Rabbul Alamin Muhammad Anasore kobul gorí lo Allah. Muhammad Anasore eksidenottún basai rakí Allah. Muhammad Anasor hámanir mazé borkot do Allah. Bout bout fuain ókkole obodi zagar mazé Allah tiañ hóros gorí gorí. Allah, nekkar dindar fua Muhammad Anas bái, one aziya eto boro mojlis goríyore Kuranor hotá, hádisor hotá fúne de hoó de endilla ekkán zagar mazé one mojlis kayem goríla. Kiyamotor maçor mazé Allah, ó Allah, Muhammad Anasor fokke mojlis yián óiyore goba dibolla toufik nosib goró Allah. Allah, Muhammad Anasore dindar banai do Allah. Allar waliya banai do Allah. Nekkar banai do Allah. Nizor maa góror mazé roiyé goi. Nizor maar cehara no sai Malaysiar zominor mazé giyós goi Muhammad Anas bái. Gura gura báiyain ólor cehara no saiyóre one Malaysiar zominor mazé giyó goi. Báiyaindor cehara no sai, bafor cehara no saiyóre one Malaysiar zominot giyó goi. Ó Muhammad Anas bái, Allah Rabbul Alamin Muhammad Anasor fura hayatore kobul gorí lo Allah. Muhammad Anasor maa bafore kobul gorí lo Allah. Maa bafor hédmot goróinna wala banai do Allah. Muhammad Anasore Allah, maar formanbordar goróiya banai do Allah. Muhammad Anasore Allah, bafor hédmot guzar goróinna wala banai do. Fua báiyain beggúnore sósita goróinna banai do Allah. Bái uggwá Allah, Nanunpur madrasar mazé bái Muhammad Anas buli hoiyé. Allah, ibar Allah Muhammad Anas hóros dedde, Allah hóros fat diri. Malik, beggúnore sósita goróinna wala banai do Allah. Arhamar Rahimin. Aijja añárattún itair Allah bála no lager, kúci no lager. Id goríballa zaga nai. Id goríballa idgar zaga nai bái. Añárar fuain suain ókkole kúci hone goríbar ekkán zaga nai. Hosora dherenor óre aijja Allah noiya noiya hóor findile ine no dóre. Ó Malik, añárar kanor zomine añárar dhak marer, ó báiyain. Ó Allah, Busidong elakar manúic ól añár zomin yiánore háli gorí óre onora Bangladecor zominot giyó goi. Arkanor koborstane dhak der, ó Tambazaror manúic ól, ó Busidong elakar manúic ól, ó Arkanor zominor manúic aiyó. Añár zagar mazé bocobac gorí tade bála laido. Añár morkozor mazé Allah, ze morkozor mazé toblig ola beci bera daida cót guzari gorí gorí Allattún hañdi tode. Endilla boro boro morkoz ólor mazé Mog bái ókkole fahene fecab gorer. Allah, dinor hondilla gorí beizzot gorer. Añárattún en cókti nái de Allah, cókti sóri nane, endilla madrasa, morkozore, hefzohánare, añárar zominore behurmoti goráiye, ítarare bair gorí félai, añárar Arkanor zominor girosdar banai do Allah. Ó Malik, bála no lager, kúci no lager, zibonor maze endilla ocúk no dekí. Ó Allah, juan faliyo, hoicca faliyo, gura faliyo, bura faliyo, endilla endilla ocúk ól Arkanor zominor maze dahá no za. Ó Allah, ó Allah, 1 bosór loi tui 70 bosór umor ói giyé de Arkanor zominor maze uggwá paracetamol há no fare de beci manúic ól asé Malik. Zar duk goríte te hál, zar al goríte hál, zar murate bahál ar Allah. Engori Allah, bagi ólar ki hosuri gorilam? Añárar engori lati mari mari durai durai ari Allah, añárar zominottún añárare bidai dilo de Allah. Tore bisar dir, ar Rohingyar ducmon sarigottu ger gualere. Allah, hoçé zaitam? Hemmikká miçer ikká ekkán zodi zaga táito, añára Rohingya beggín miçer tole hemmikká zaitam bái. Ó Allah, añárar amolore kobul gorí Allah. Arhamar Rahimin, añárar Allah, Rohingya zatire mozlumor listor maze tulilo. Ó Allah, añárare zulum goijjé de zulumor bodola hácor kiyamotor maçor maze loiyum Allah. Añárare zulumor bodola hácor kiyamotor maçor maze loiyum. Ó Malik, añárar zaga ólore behurmoti gorédde, inor zulumor bodola hácor kiyamotor maçor maze loiyum. Beggín ijtima taba gorédde Allahre bisar dir Allah. Allah, Bangladecor zomin bála no lager, gom no lager. Uggwá dhoóñr mikká zodi batac aile sal urai loi zagói Allah. Hodún hoctho dukkót báiyain de báiyain ólor oindara di gór fura dibo. Ó, raiti gúme no dórer, gór hono fura di felan na bóle. Allah, zor aile hainda báñgi gór hono uitoi zargói na bóle. Ó mor fuain hono miçir tole ói zargói ne, haindar nise ói zargói ne Allah. Endilla dhoror dhoror zindigi Malik. Endilla zindigi ottún añárare basai Allah. Ó Malik, Arhamar Rahimin, zaga iín insan táki de endilla zaga no. Zaga iínor maze Allah balluk táito, háti táito Allah. Allah, zaga iínor maze ciyal táito, mok táito, haf táito. Endilla fucu januar iínore durai durai, tarar zaga gún añára hárala belai, añára musolman ónor fore añárattú endilla zagar maze bocobac gora forer Allah. Ó Allah, añárare kobul gorí lo Malik, añárar zindigire bála banai do Allah. Hácor kiyamotor maçor maze Allah añárattún beggínottún za foribo. Añárar mottán asanir sáte Allah toufik do Allah. Añárattún koboror maze za foribo. Añárar koborore rawzatun min riyadil jannah banai do. Ó Arhamar Rahimin, Hozorot Usman Gani rodiyallahu taala anhu kobor hoile beci hádi to endilla koboror maze añárar baf dada ókkol giyé goi, añárar baf dadar kobore rawzatun min riyadil jannah banai do. Hozorot Usman kobor hoile háder zar zar, lokfukor gór Allah beci dhor dhor lar. Dui atta gór Allah beci dhor dhor lar. Allah endilla azabottún añárare basai raikko. Kiyamotor maçor maze háu háu, ya nafsi, ya nafsi buli hoi. Maye fua foriso no dibo, fuaye ma foriso no dibo, báiye bái foriso no dibo, cúndor bou zamai. Zibon zabon ek balucot ek bicanar maze tákanor fore yó bouwe zamaire foriso no dibo, zamaiye bouwor foriso no dibo, de ekkán zagar maze. Endillar dara dara kada sristi óiye de endillar zagat, Endilla billion ziyán niki 9 koti 30 lokko óile 1 mail Dhaka ere manúic ólor matá thac thac fari fari ere matár mogos neli zebogói, olla zul baire zebogói, feçor zula baire zebogói, endilla hácor kiyamotor maçar azabottún añáráre basai rakíyo Allah. Amolnama dánot diyo, fusarator asóre bijil metor far gorí diyo. Añáráre arcor sáyar tola zaga nosib formaiyo Allah. Ó Allah, jahannamor agun, duniyar gesor mazé foijjonto gom dónnan cokti no dóre. Honó kiyé di no fare, duniyar onottún 70 guna beci sokto endilla jahannamor oinor mazé añáráre furaibálla no sai. Añáráre Allah, Allah, Allah banaiyóre, gunáttun basaiyóre, jahannamor onottún añáráre basai, Jannatul Firdausor mazé zaga nosib formaiyo Allah. Ahéri dorhas kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimar mot goijjó. Amin, amin. Anuar ki thánda faní dise? Onora no uiththó, meherbani gorí. Beggín ekala sunnot gorí gorí aiccé to, yián ekala sunnot goró. Ekala sunnot no saile yá iso. Ekzon ekzon uçí uçí zo. E fuain dórai dibela.